Etika saat Anda batuk atau bersin. 1. Tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu ketika batuk atau bersin, atau tutup dengan lengan baju bagian atas ketika batuk atau bersin. 2. Buang tisu yang telah dipakai ke dalam tempat sampah. 3. Cuci tangan Anda dengan benar menggunakan sabun atau hand scrub berbasis alkohol. 4. Pakailah masker bila Anda flu atau sedang batuk. Mari kita cegah penyakit menular.